lõpuks ometi siis üle pika aja mul aega ka kallale minna. Ja nüüd on lõpuks ilma ka, tahtsin juba eelmine nädala vahetus minna, aga siin ma jäin haigeks. Nüüd terve, päike paistab, tuule vaikus, ideaalsed olud. Eks näis, kas kalaga näkkab. Eile õhtu söötsin koha sisse, latika koha, et nüüd on latika aeg jälle. Joo, asjad välja ja kala püüdma. Kõrme selle sisse sain siia. Eks näis, kas saab kahe õngaga püüda või on ühe õngaga kohe. See on mürki ka peale, auta nüüd. See on parim, ma ei ole veel. Ootan üks paremat leidnud. Eks ole näha, kas latika aeg on käes või ole. Näkkab küll juba. Kurat, mul on see valel vool siin ketas. Midagi näkkab. Veab. Opa, juba latikas otsas. Esimese viskega kohe. Kohe esimese viskega. Opa! Kus tõmbab? Alla sain sisse visata. Kohe esimene näkkamine kohe latikas. Väga hea algus näed, kilone ka. Ja tead, söötsin koha sisse eile. Kohe siuke korralik olemas. Kohe esimese viskega. Esimene vise, esimene kala. Normaalne algus. Nii peabki. Kalumis ära ka. Tule kindel. Kui palju esimene kala kaalub täna. Kurat küll. Üks koma 43 kilo. Väga hea algus. Ilusad kalad on kohal. Vaatame, kas on veel. Uus uss otsa ja... Harjumatu vale poole kerimisega. Valin need kerid vasaku käega, aga nüüd korrad pean paremaga kerima. Opa, ootamas. Jälle latikas. Kaks viset, kaks latikat. Või on midagi muud. Ahven võibolla. Latikas jah, aga väike. See läheb tagasi. See läheb tagasi. See on liiga väike. Nii kondine. Või luvine tähendab. Kõrvalt ei viskanud korralikult vette teda. Vast rabeleb ikka vettis. Kaks latika kahe viskega. Väga hea.
miskit nekka peale. Lükkan selle korraliku vete tagasi. Suur, usur roisku suur. Väga raske on. Tõmba korralikult. Korralik tõmme. Opa, ilus. Üle kilo jälle. Väga hea. Üle kilo jälle. Kaks olemas. Ma korralikult kinni ka selle konksu sinna. Opa, käes. Vaata palju see kaalub siis. Üks koma 24, väiksem siis. Minu jaoks on paras suurus. Aga jah, kaks olemas. Ja mis ma olen siin olnud? 50 minutit, 5 minutit. Võtame järgmise. Ma ei tea, mitu ma võtan üldse kokku. Eriti palju ei taha võtta, see pas mul. Ei ole midagi teha nendega siis, kui liiga palju saab. No, paistab, et pole siin särjevarve nagu tavaliselt iga aasta. Et võibolla siis ongi mul ainult latikad seal all. Et siis on ikka vapse hea ajastu. Ajastus mul. Nüüd on miskid muud. Särg. Ikka särjed on ka siin. Siis. Veel üks särg. Kõrad nüüd särjeparv siia tulnud. Mis asja? Kala püüdsin niimoodi kinni. Külje pealt kinni. Kõrad ikka tõi särg. Tuli särgi ja lõhkus ussi ära. Siin ma teen latikad niimoodi ka, et nad võtavad seda näiteks. Siukest ussi võtavad ka latikad. Südaks on mul põhimõtteliselt ikka nagu tavaliselt herned. Kaira helbed ja siis mingi pihu täis seda latikatoitu. Soo kurel enda kohele minu. Eks toovad kala anna ka siis. No kurat, nüüd veab, nüüd on kala. Nüüd latikas. Ai, rais kotas tuli ära.
koolilatikas. Raske oli. Kurat küll. Opa, olemas. Latikas. Osurusku raske. Ei lähe teise jõnges ka sassi. Osurusku. Ei tõusi latikas jälle. Opa, olemas kolmas suur latikas. Tuli ilusti otsast ära ka. Kolme siis ära ka. Üks koma neliga neli. Sama suur nagu esimene. Opa, midagi on otsas. Korralik särg. Esimene kala selle nüüd. Opa, olemas. Latikas. Kõrvalt ei lähe teise õngega sassi. Tule ära sealt. See on mingi poolene. See on juba normaalse suur vahe, mis siin endal. Aga imelik. Juhu mingi kala võtnud teda sealt. Opa, land vea. Särg. Korralik särg. Jääb soola. Ja kuiva. Nüüd hakkas teine kork rallitama. Miskit raskemad on otsas küll. Opa. Ka vist latikas. Esimene latikas selle õngega. Jep. On mingi poolene. Paistab, et seal kork kadunud. Ja midagi rasket otsas. Opa, latika siist. Raisk. Korralik latika sai minema. Veab. Ja vedas mulle kala otsa. Midagi head suulemat. Latika selle. Kurat see jääb. Ei raisk, on kurku võtnud. Sain ilusti lahti, aga see jääb liiga väikseks. See läheb tagasi vist. Või prooviks soola panna seda. Kuivama. Hea idee, selle panna soola kuivama. Kahju praegu lähemad pilti ei ole. Kiilistub praegu korgi peale. Opa,
olemas. Patikas. Korralik, oo, vaatse on juba ilus. Kuhu. Taab sassi tõmmata nüüd. Ai, raisk. Persse küll. Sai minema. Ilus latikas sai minema. Nii tohi. Nii pole aus. Vastu tuleb uus. Iga kord ei jää korralikult künni näed. Näkkab jälle see sama kork. Opa, midagi suurt. Midagi suurt on otsas. Latikas. See kord tagasi edasi siis. Ma panen selle ka soola ja siis kuivam pärast. Proovime kuivatatud latikat esimest korda. Kuradi kaugel on ikka latikas praegu kaldast. Veab jälle seal. Opa, raske otsas. Latikas jälle. See on midagi suuremat. Ai raisk jälle tuli lahti. No mul ei vea nende latikatega täna. Eriti. Kurrat lasi lahti jälle. Särgi vist. Ei ole ka. Raske. Opa, latikas. Oh, korralik latikas. Vastan korralikult kinni seekord. Olemas. Sisse ka söönud endale seekord. Seekord on sisse söönud korralik latikas jälle üle kilo. Opa, kurat, teine õmpada minema vahepeal. Ta rallib seal siis. Olemas. Tuleb ainult ka mul ikka rallib seal. Vaatame, mis seal otsas on. Latikas. Vist, ei tea ka. Latikas, jah. See läheb soola siis. Karvus saab see pangu või kaus varsti täis karu. Seda peatan natuke võtma hakkan jälle vahepeal. Oli su pikalt vaikus ja siis läks mõõluks jälle. Kodus ma ritta vaatan palju on, ma ei ole lugenudki see kord. Nii palju veel pole varem saanud. Nüüd miskit nekkas. Oh, midagi suurt on otsas. Latikas jälle. Ma saan päris palju latikaid soola panna. Ära kuivatada. Väga hea. Suuremad kui särjed. Midagi näkkab. Kork kaab, siis tõmban ka kohe.
kui siin on latikas, siis jääb viimaseks latikas täna. Aitab küll. Jep, midagi suurt. Väga hea lõpp. Hea lõpetada suure latikaga, kui nüüd otsa jääb. Väga ilus kala lõpetuseks. Korralik kilone latikas lõpuks. Aitab küll nad. Külad neid. Kes nad kõik ära sööb. Ja, ilusad latikas. Pšš. Saak hea. Ei saa öelda, et halb on. Õudne. Aitab küll nad. Kahe ja poole tunni kohta päris hea saak minu arust. Viis suurt latikat, kaks keskmist ja kolm, viis pisemat, natuke särgi. Ristid valmis, kalad on veel soolavees. Kalad on soolavee, mina panen tavaliselt ikka soolavette, kui ma soolan neid. Siis 8-7 liitrit panin soola ja siis 8 liitrit vette, siis segasin no, ära selle vee soolaga. Siis hommiku käisin värsket leppa toomas. Kadakad olemas, siis värs lepa oksiga, lehtedega, millega suitsu on ta. Lepaga on põhimõtteliselt suitsu, siis kuivad lepad on ahjus juba ja eks tuleb siis tuli otsa panna ja suitsetama hakata seda kala. Ma tavaliselt suitsetan mingi 70-80 graadi juures ja 2 tundi umbes, siis tuleb parajad. Ahi on soe, vajab kalad ära ristile panna ja ahju. Kolm tükki mahub just ühele ristile. Tund on möödas, võiks vaadata, mis seis on. 75 graadi praeguses. Wow, toss on küllalt. Ei näegi midagi. No, näevad päris head välja veel. Eks näis. Tund aega veel. No, näed, 95 graadi on läinud lõpu peale. Peaks nüüd valmis olema küll, 2 tundi on peaaegu täis. Aitab küll näida. Näevad väga ilusad välja. Kõrm on restiga kõik kinni jäänud mõned. Või välja lasma. Valmis küll. Pead tulevad kohtsalt ära.
ma vot kõrvuti niimoodi. Ilusad. Nii, viimane kära välja. Latikas valmis. Kodukudu ka võtta kõrvale ja vaarik kõru, mis sa ise tehtud. Vaht on korralikult. Head kalavõnne kõigide ja head isu mulle. Näed päris hea välja.